Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Кадерле хәзрәттәр, имамдар. Һеҙгә әҙерәк кенә мәсеттә эшләү буйынса, мәсеттең бүгенге көндәрдә эшләү кагыйдәләрен әйтеп үтәһем килә. Әгәр дә элек имамдан, хәзрәттән теләйҙәр ине, бер 90-нчы елдарда Совет Союзы емерелгәндән һуң, уға барып исем кушыуды гына, никах үткәрүҙе һәм җеназа үткәрүҙе. Тимәк, бүгенге көндә был формат үҙгәрҙе, хәзрәттәр. Был эштәр һеҙҙән талап ителә, әммә был бөтөн эштәр түгел. Бөтөн талап ителгән әйберҙәр түгел. Бүгенге көндә, әгәр дә кешеләр мәскә килә икән, уларға кәрәк ғилем, Алла Тәғәләнең тураһында мәғрифәт, беҙҙең Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмдең сөннәтен аңлатыу, йәшәү мәғәнәһен аңлатыу. Һәм әгәр дә йәштәр килә икән, улар күбеһенсә унда намаҙ уҡырға, икенсе кешеләрҙе дингә ылыҡтырырға, дәрестәр алыу мөмкинселектәрен хәстәрләйҙәр мәсеттән. Шуның өсөн, хәҙрәттәр, күбеһе бәлки ҡурҡып ҡалалар. Әгәр дә мәсет эргәһендә берәй ғилемле, берәй актив йәштәр йыйыла башлаһа, улар хәҙрәттәр, имамдар ҡурҡа башлай. Тимәк, был килеп, минең икмәгемде алырға уйлай, мәжлестәргә йөрөп, минең аҡсамды алып китергәме, йәки клиенттарҙы алып китергәме тип уйлап ҡуялар. Һәм мәсеттән мине бәлки ҡыуып та сығарыр ваҡыты менән тип. Хәҙрәттәр, был әйберҙәргә ҡурҡырға кәрәкмәй. Һәм шуның өсөн дә бүгенге көндә беҙҙең дин һәм беҙҙең имамдарға ҡарата бер билдәлекле бер стереотип килеп сыға. Улар тик йәшекте генә тотоп ултыра ла, Ҡөрьән ашына гына йөрөйҙәр ҙә, икенселәрҙе аңламаған тип. Шуның өсөн дә бүгенге көндә күп аңлашмаусанлыҡтар килеп сыға. Минең кәңәш шундай. Мәсеттәр һәр саҡ асыҡ булырға тейеш. Һеҙ һәр саҡ өйрәнергә тейешегеҙ һәм кешеләргә динде өйрәтергә тейешегеҙ. Килгән йәштәрҙе үҙегеҙҙең ҡанатығыҙ аҫтына алып, уларға эштәр ҡушып, уларға вазифалар биреп, улар менән управлять итеп ултырырға тейешегеҙ. Уларҙың рәйесе булып китергә тейешегеҙ. Һәм шул саҡта һеҙҙең мәстегеҙҙә, мин әйтәм һеҙгә, вәғәҙә бирәм, аҡсалы буласаҡ, проблемалар ҙа булмаясаҡ, һәм мәсетегеҙ һәр саҡ асыҡ һәм бәрәкәтле буласаҡ. Һәм һеҙгә үҙегеҙгә иң беренсе ихтирам буласаҡ. Ул иң мөһиме. Һәм Аллаһ Тәғәлә алдында һеҙҙең бурыстарығыҙ ҡалмаясаҡ, хәҙрәттәр. Кеше килде икән, уларҙы дөрөҫ юлда ҡуллана белер кәрәк, эш ҡушыр кәрәк. Мына үҙемдең практикам буйынса ғына әйтәм, күберәк кеше булған һайын мәсеттә, күберәк ярҙамсылар булған һайын, яҡшыраҡ ҡына һәм еңелерәк кенә. Күп нимәләрҙе, мин үҙем имам булараҡ, үҙем эшләмәйем. Уны килгән берәй мосолман ҡәрҙәше эшләй, икенсе мосолман ҡәрҙәше эшләй. Дәрес өсөн мин мәсеткә ғилемле уҡып бөткән егеттәрҙе йәлеп иттем. Һәм улар дәрес алып баралар. Бер кем дә мине ҡыуып сығармай мәсеттән, киреһенсә абруйым үҫеп, бөтәһе лә мине яратып, ҡулда ғына йөрөтәләр тип әйтерлек. Шуның өсөн дә һеҙгә лә шулай итеп эштәрҙе алып барырға кәңәш итәм. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.